põllupäevik. Tervitused kuulajad, järjekordne Villarist on eetris, oleme täna salvestamas 6. mail, enne lõunal. Oleme leidnud endale täna jälle ühe väikse väga huvitava külalise siit Tallinna lähedalt, Alo Vahtme Paefarmer osaühingust. Teile Alo! Tervist! Ja muidugi on meil ka saates meie Villari tootes Timo. Tere Timo! Tere kõigile! Ja mina siis saatejuht Martin Monte. Et saates nagu ikka, vaatame kõigepealt, mis on siin laias maailmas toimunud, vaatame ka, kuidas Alo on tegutsenud nendes heitlikes oludes siin ja tema saab omalt poolt kommenteerida, kuidas tema on siin midagi fikseerinud, midagi enda jaoks mõelnud, mingit strateegiat koostanud. Nii et varsti kuulete kõike lähemalt, mis temal ettevõttes selle vilja fikseerimisega on toimunud, aga Alo, võib-olla ennem, kui me läheme uudiste juurde, äkki sa saaksid natuke rääkida ettevõttest, et kui palju teil on hektareid, mis tarite, kuidas te külvikorra setite, mis te täna on külvikorras, olete rohkem talikultuuride peale, kuidas te need mõtted enda jaoks olete paika pannud? Jaa, et tegelikult paljud võib-olla teavad, et meie ettevõtted kui Paefarmer, siis tegelikult meil on kontsernis 4 ettevõtet veel, et kelle vahel me siin nii-öelda toimetame. Et Paefarmer on võib-olla siis nii-öelda kõige nii-öelda suurem, et piimatootmine ka koondunud Paefarmerisse, aga lisaks Paefarmeril meil on veel piil- ja põllumajanduse osaühing, et kus veel 23. aastal meil olid ka lihaveised, et pea 800 pealine kari oli, aga siis sellel hetkel, et erinevad asjaolude nii-öelda kokkulangemuse tõttu, et olime sunnitud selle karja likvideerima, ja siis on ka esimene ettevõte, millega alustajad, omanikud alustasid, on paar ühistalu, PR maaviljelus, mis on siis 2020. aastal liitus meie kontserniga ja lisaks veel Mahtra teraviljakasvatus. Aga kõigi nende ettevõtete peale kokku, et eks seal nii-öelda need maad ja nii-öelda loomad jagunevad seal natukene, aga meie vaatame ikkagi nii-öelda kontserni tüüpi ettevõtet ja räägime siis nii-öelda kogu mahtudest, et ütleme kogu maht siis nii-öelda Paefarmer grupi peale kokku on kuskil 6000 hektarit siis harituvat pinda, kus me toimetame kultuuridest, ma arvan, et nii nagu enamik Eesti põllumeestel on. Tüüpilised kultuuritarbes. On tüüpilised kultuurid, jah, et võib-olla, eks kõige suurem pind on ikkagi meil talinisul, et see võib-olla on ka enamikel niimoodi, on olemas suvinisu, taliraps, talirukis, kaer on nüüd nii-öelda tegelikult kultuur, mis meil alates eelmisest aastast tõime endale nii-öelda külvikorda ja sellel aastal siis ka ta meil külvikorras on ja Uba on meil ka pikalt nagu olnud, aga lisaks ka siis veel on Hermes, mis samamoodi tõime eelmine aasta meile endale külvikorda. Uba on siis nagu pigem selleks, et pikendada siis seda koristuskonveierit. Just. Et pikendada koristuskonveierit ja nii-öelda eelviijana ka ikkagi on ta nii-öelda väga head ja täna, kuna meil nagu on lägapõhine nii-öelda tootmine, et kuna me oleme koos tootmisettevõttega, piimapäri on meil, et siis just, et kevadist seda siis nii-öelda lagalootuspinda, et oleks siis ka ikkagi suvikultuure meil nii-öelda külvikorras. Aga võib-olla kõige suurem nii-öelda erinevus, mis me siin nii-öelda, või mis me siin muutnud oleme, et sellest hetkest, et kui mina see ettevõttesse tulin 22. aastal, et siis oli meil suvinisu pindel kuskil 1100 hektarit. Et ja nüüd siis 3 aasta jooksul, et oleme tegelikult kogu aeg läinud seda vähendamise teed ja 25 aasta on nüüd esimene aasta, kus meil tegelikult suviotra. Ütlesin ma suviotra. Suviotra, sa just tahtsin küsida, et sa suviotra külvikorras ei maininud, et... Jah. Et suviotra tegelikult me külvame 0 hektarit. Aga teil oma loomade tarve või vajadus, kas teil läheb vaja otra nisu sinna? Me kasutame otra, aga seda ka pigem tegelikult nii-öelda väiksemas koguses, mis me varem, et praegusel juhul meil põhiline ikkagi on siis teramais on seal nii-öelda sööda sees, et mida me kasutame. Et jah, et nüüd on see teramaisi hind on nagu kallimaks läinud, et selle me peame nüüd ka tegelikult nüüd ümber hindama, aga meil on olemas külvikorras ka siis talioter, et kus me tegelikult endale vajaliku koguse ka kätte saame. Aga see suvinisu, see pinna vähendamine on siis ikkagi olnud tingitud ilmaoludest või saagi... ütleme, suvioder on täna 0, aga kas ka suvinisu vähenemine on sul samamoodi olnud ajaloos ju ka, et kui sa olid ettevõttes, oli 1100 hektarit suvinisu, siis... Suvioter, vabandust, okei. Selge, siis on... Võib-olla üldse ideaalu nii-öelda valesti jäänud, tahtsin midagi prüja, et see on nii-öelda, et suvioter oli meil 1100 hektarit, et seda oleme nüüd vähendanud. Et suvinisu on meil tegelikult olnud külvikorras ikkagi kuskil 250 kuni 300 hektarit, et seda peaasjalikult siis kõik, mis on nagu maisi järgi nagu läinud, et
et see pind on meil nii nagu säilinud ja sellel aastal tegelikult me veel suurendame siis seda suvi nisupinda. Aga ikkagi, kui tulla nüüd selle suviodre juurde, siis see vähenemine ikkagi on tingitud sellest, et olete näinud juba viimase 1-2 või mitme aasta jooksul, et see kultuur on kahjumlik ja olete seetõttu loobunud või mis see taust seal täpselt on? Ja see taust ongi tegelikult see, et me panime kõik oma kultuurid, panime siis järjekorda, vaatasime nende nii-öelda kasumlikust hektari kohta, et seal on metoodikaid ka nagu erinevaid, kuidas seda arvutada, et aga kui me arvutame kogu ühte moodi, siis me hakkame nägema tegelikult mustrit, et kuidas see siis nii-öelda see sellesse süsteemi sobib ja vaieldamatult kõige nii-öelda vähem kasumlik kultuur oli suvioder. Ja see on ka siis põhjus, et miks me täna oleme siis suviodrast nii-öelda loogunud. Aga lihtsalt huvi pärast küsin, et mis siis see suviodra saagikus võiks olla teie ettevõttes, et nägu oleks naerul? No meie 5 aasta keskmine, et mille pealt me oma nii-öelda plaane teeme ikkagi 5 aasta keskmiste nii-öelda tagasulatuvalt, et keskmiste saagituste pealt. Ja vaatasin ka siis enne saadete üle, et meie keskmine suvijoga saagikus 5 aasta keskmine on olnud 3,5 tonni temperit. Ja see kindlasti on see, mis tegelikult nagu naerul ei. No sealt on julgelt 2,5 tonni puudu. Just. Aga siin mitte viimastel aastatel, vaid eelmise aasta baasil on pigem see taliraps tulnud natuke selliseks küsimärgiks paljude ettevõtjate jaoks, et on olnud siin talveprobleeme ja siin eelmine aasta ka kevadised öökülmad ja kahjurid, mis on tekitasid väga palju muret, et kas talirapsi olete ka teie oma ettevõttes pidanud hakkama ümber hindama kui rahakultuurina või riskikultuurina või kuidas te seda täna vaatate? No see ongi nagu huvitav tegelikult, et selle rahakultuur kui selline rapsi puhul on saanud nagu uue mõõtme nende viimaste aastate valguses, et kui muidu nimetatigi seda, et sellega oli võimalik siis nii-öelda päris head nagu neto kasumit hektari kohta teenida, siis viimase 2 aasta jooksul on see pigem nii-öelda vastupidi, ta on küll rahakultuur, aga hoopis negatiivses mõttes. Saab kulutada palju. Just. Ja tõesti on meil olnud seda arutelu, et kui nüüd 3. aasta ka tegelikult sellega nii ebaõnnestuma peaks, et siis on nagu väga tõsine koht, et peame nagu ümber hindama oma üldse siis seda nii-öelda külvi korda seal külvisüsteemis, et täna me veel 25. aastal veel vähendanud seda ei ole. Aga ma arvan, see 25 aasta saab olema nüüd otsustav just, et kui 3 korda ikkagi nii-öelda järjest peaks nagu aia taha minema, et siis on nagu väga tõsine mõttekoht. 3 on kohtuseadus, aga kui sa võtad tänast põllupilti ja võrreldes aastaga tagasi pildiga, siis kuidas sa nagu rapsi väljavaadet siis hindad? Senikaua, kuni need külvad siin olid, et kas see oli aprillikuu viimasel nädalavahetusel, et enne seda oli ikka siis raps tegelikult väga ilus, et külvi või tähendab talve alt ma arvan, et tuli välja kuskil 99%, et ka põhimõtteliselt ei olnud isegi nagu veeauke, veekahjustusi, et ikkagi 99, võiksid olla isegi 9% tuli talvelt ikkagi väga ilusana välja. Ja taim oli tugev, taim oli suur, kasvas kiiresti. Saame nüüd näha, kui meil see esimene külmalaine käis siin ära, nüüd on nädala lõpus tuleb meil siin teine külmalaine, et mis ta siis peale seda nii-öelda alles saab, aga kindlasti on see pilt juba muutunud, et on hakanud läinud toor eredamaks ja et loodame siis, et need nii-öelda lõpus, mis meil külmad siin tulemas on, et need, sest et meie olime ka siis see piirkond, et ilmselt, kus me jackpoti tõmbasime sellega, et saime siin kõige külmem piirkond, kus meil siin mullaajal näitus oli 9,1 kraadi. See oli siis aprillisel viimasel nädalal laiast. Just. Et see on ikkagi juba päris külm. Mõnes kasvufaasid olid küll veel arengu algstaadiumis, nii et loodetavasti ei ole seal väga kahju tulda. Kasvufaasid olid küll, aga nagu me ennem ka siin tegelikult enne saadet rääkisime, et tegelikult seal piirkonnas, kus meil see mullajan oli, elas üks tore 85-aastane tädi, et kui ma seal Kullukal käisin siis seda rapsipilti vaatamas, siis tuli tema ka minuga rääkima ja siis rääkis ta mulle lood, ütles, et temal võitis ära isegi rabarberi, mida tema ei ole oma elu ajalüksul näinud, et rabarber millel külma võetud saaks, et see näitab siis tegelikult seda. No jah, eks need külmad käivad siin üle, nii et loodame, et siin ei kordu eelmise aasta muster, aga eks näis, et rapsi tegelikult on siin meil tootmises vaja, nii et loodame, et siin üle Eestiliselt ikkagi see aasta hea rapsis hakkan tulemas. Aga kui minna nüüd Timo edasi laia maailma peale, siis täna, mis mina küll olen nüüd nagu lugenud ja kuulnud, see, et väga palju hakatakse ikkagi jälgama ilmaolusid, mis on ka tüüpiline, sest meil on nüüd maikuu juba käes ja hakatakse vaatama ikkagi seda 25 saagi väljavaadet ja tundub, et väljavaade on väga, väga selline segane, et mingites piirkondades on meil täna, mul on niiskusega tõsiseid probleeme, kuskilt on midagi paranenud, et milline selline üldine konsensus täna turu peal tundub olevat, et kus
kus on siuke trend tekkimas? Ma arvan, et pole seal segast midagi, kõik on hästi igal pool. Jah, praegult ütleme niimoodi viimasel ajal see nii-öelda fookus võib-olla selle poliitilise jama pealt, mis meil siin ümberringi käib, on natukene nihkunud jälle selle nii-öelda ilma peale, et nii-öelda sademete hulkus, kui palju on tulnud, milline niiskus kuskil tänaval nii-öelda mullas on, et need andmed just tulid välja ja need on selles mõttes nagu huvitav vaadata, et kui sa võtame meie lähedalt siit näiteks Poola, kus niiskus mullas on ikkagi nagu, vaatad seda graafikut, ikka katastroofiliselt nii-öelda kehv. Viimase, ma ei tea, 5 aasta kõige madalam ja samas räägid jälle nii-öelda poolakatega, põllud on väga ilusad. Ja see tegelikult võib-olla mõnes mõttes natuke nii-öelda ilmestabki tänast nii-öelda olukorda, et see põllupilt tegelikult on nii-öelda igal pool ilus, aga see reserv seal on nii-öelda suhteliselt väike, et kui me siit ikkagi nii-öelda lähiajal midagi head vihma peale ei saa, siis see nii-öelda riskikoht on seal kindlasti olemas. Poola oli kõige kehvem näide, aga muudes kohtades ma ütleks, midagi nii hullu ei ole, aga ei ole ka midagi sükest, et kõigi aegade kõige parem tase on. Aga pigem see nii-öelda üldine väljanägemine põlludel siin-seal, see on nii-öelda hea, oodatakse head saaki ja eks see täna tegelikult ju kajastub ka väga selgelt hindades, et hinnad on täna ikkagi sellel põhjusel nii-öelda alla tulnud. Jah, ega kui siin nüüd natuke täinad juurde, siis iseenesest Poola lisaks on ju tegelikult meil täna Ukraina ja Lõuna-Venemaa, mis on üsna kuivad, aga sinna eeldatakse lähinädalal mingisugused sademid peale, eks näis, kas see tulevad või ei tule. Aga eks me ise oleme ka siin ju Eesti põllumajandus selles olukorras olnud, kus võib-olla mullaniskust polegi piisavalt, aga sul on see õigel ajal tulnud vihm, mis päästab selle päeva lihtsalt ära ja annabki sulle okei saagi, et 2015 tuleb kohe väga selgelt nagu meelde, et kus me saime väga täpselt sellised õige ajastusega vihmasid. Aga kui siin võtta ka nüüd USA poolt, et ma ise hästi palju jälgin seda USA siis põua monitori, et kui ma siin mõni saade tagasi mainisin, et ka seal on olud väga kuivad, siis ka seal on valdavalt siis Kesk-Ida ja siis lõuna pool on sademid juurde, lääne pool ja põhja pool on jätkuvalt natuke kuivem, aga pärast neid vihmasid, mis siin tulid siin nüüd eelmise nädala lõpus ja selle nädala vahetusel USA-s, siis tegelikult kohe eile ka Chicago börsi peal futuurid kõik langesid suure hooga ja ütleme, see sadu on täpselt selline, mis on loonud ideaalsed olud külvideks nii sojale kui maisile, et siin külvid on ju ikkagi 5 aasta keskmisest tugevalt USA sees, nii et ka sealt tundub, et on oodata lähiajal natukene sükest hinnasurvet. Võib vabalt olla, jah. Aga võib-olla korra selgitatagi seda, et räägita siin hinnasurvest nii-öelda siis allapoole, et kui ma vaatasin rahvastiku või populatsiooni nii-öelda arengut ajas, et 2013, et oli, kui meil oli nii-öelda kogu maa peal oli siis, või maakeral oli siis 7,2 miljardit inimest versus täna on siis 8,2 miljardit inimest. Et ja kui ma panin sinna kõrvale ka siis nisuhinna, mis siis meie piirkonnas, millega kaubeldakse, siis tegelikult, et nisuhind on täna tegelikult sama, mis oli 2013. Et kuidas see siis niimoodi täna siis nagu turul see hind nagu on muutunud või vastupidi ei ole muutunud, kui meil tegelikult tarbijaid justkui tuleb juurde, kas siis on ka siis teravilja toodangut juurde, on teravilja pinda juurde tulnud või on teravilja toodangut juurde tulnud, et kuidas see hind täna ei ole siis järgi tulnud tegelikult selle rahvastiku populatsiooni just või eeldatava nõudluse kasvu. Just. Sellepärast, et täna üstas kõik, et kas inimene otse sööb seda jabu või ta sööb läbi looma seda, et ikkagi lõpeb kokkuvõttes lõpptarbija on ju inimene. Lõpptarbija on inimene, täitsa nõus, et aga ütleks, see pinnakasv on pigem nii-öelda aeglustunud viimastel aastatel, et me ei saa öelda, et meil on nüüd nii-öelda maailmas külvipinda kõvasti juurde tulnud. Mis tegelikult kogu aeg nagu paremaks läheb, on öeldakse nii-öelda trend yield, et sul nagu saagikus ikkagi kasvab. On neid kohti maailmas, kus saagikus langeb, kus on sama, kus ta kasvab, aga see nii-öelda keskmine ikkagi peaks olema kasvutrendis. Ja samuti eks paljudes kohtades seda niisu nii-öelda jahuks tegemine, et see on efektiivsem, kui ta varem oli. Võtame näiteks kas või Aafrika suures osas, kus oli riiklikud programmid, on nüüd toimunud erastamine, kõik on seal, mitte kõik riigid tänapäeval, vist Tuneesia ja Egiptus niikuinii
aga väga paljud muud on juba väga palju erakätes ja nad toimetavadki palju efektiivsemalt, kui seda nii-öelda varem tehti. Teisest küljest jah, rahvastik kasvab, kindlasti seal, mis nagu nõudlust peaks kasvatama, on ka see, et endiselt meil tuleb nii-öelda inimesi järjest rohkem vaesusest välja, kes siis nii-öelda selle saiapätsi ja riisi nii-öelda kausi kõrvale saavad ka korra 2 nädalast nii-öelda kana lubada, aga täna, kui me vaatame kogu seda sükest nii-öelda tarbimist ja tarbimise sükest suurt kasvu, siis seda ei ole nagu kuskilt nii-öelda paista, et kui meil siin mingi hetk oli see viimane suur nii-öelda tarbimise vedur oli Hiina, oma suure majanduskasvuga ja inimeste hulgaga, kes siis järjest rohkem tarbisid, siis täna sükest uut vedurat ei ole, et see Hiina majandus pigem ju inimkond vaneb, majandus on so and so, et täna nagu seda mina küll kuskilt ei näe, et meil nii-öelda hakkaks nii-öelda nisu kõvasti nagu puudu jääma või toitu maailmas nagu puudu jääma, et täna seda hirmu mina ütleks küll, et ei ole. Samas on see, et ega võrreldes aastaga 2013 on muidugi Lõuna-Ameerika osakaal on ülipalju suurenenud, et ma mäletan nii hästi, kuidas neil oli seal 2012, 13, 14, 15 oli kogu aeg see infraprobleem, et sul kaup ei liigu sadamatesse, põllu peal võis saaki olla, aga ta lihtsalt ei jõudnud kuskile. Täna see kõik on üles ehitatud ja kaup liigub kiiresti, nii et eks seal on ka ütleme see kauba liigutamine muutunud oluliselt efektiivsemaks ja kiiremaks, nii samamoodi ka siis saagikused, et GMO-d, kõik asjad, et ka saagikused on oluliselt nagu paremast näinud, aga kui sellest Hiinast oli juba juttu, siis sattusin lugema ühte väga huvitavat artiklit, kus ma mingi saalis mainisin ka, et Hiina siis tahab panustada väga palju siis isevalustatusele, et siis vähendada USA-st imporditavat soja, siis neil on plaan loomadel hakata vähem söötma soja, suisa 30% vähem, ja selle asemel siis hakata tootma kvaliteetsilo rohkem, et siin 40 miljonit tonni selle dekaadi lõpuks toota rohkem silo ja hakata tootma siis proteiini siis putukatest, taimejäänustest, toidujäänustest, nii et sellistest huvitavatest asjadest tahetakse hakata tootma loomasööta, nii et mina loomana seda ei tahaks süüa, aga võib-olla Hiinas loomad tahavad, nii et see on jällegi, kui seal on see vähenemine saab ikkagi reaalseks ja tarbimine kuskilt peale kaupa üle, nii et eks see siuke nagu ühendatud anumate efekt ja mäng käib kogu aeg. Ma ütleks nagu võib-olla kokkuvõtteks selle küsimuse kohta seda, et maailmas minu jaoks tundub, et need reservid selle toidu tootmise koha pealt on nagu päris nagu suured, et seesama, kuidas nagu Lõuna-Ameerika on kasvanud, kõik need samad GMO-d asjad, mille arvelt võib seda saagust kõike nii-öelda juurde panna, eks kõik riigid üritavadki nii-öelda ennast ise järjest rohkem nii-öelda ära toita, panustatakse sellesse rohkem ja ega lõpuks võtame kasvõi nii-öelda Aafrika, et kus täna ikkagi vilja nii-öelda nii väga palju ei toodeta, aga ega tegelikult ju suur osa Aafrikast on klimaatiliselt ju samal kraadil, kus on Lõuna-Ameerika ja seal see nii-öelda varjatud potentsiaal on päris suur olemas ja võtame lõpuks kasvõi see sama nii-öelda maishulk, mis läheb täna bioetanoliks, et kolmandiku USA maisist sinna ja jällegi toidu nii-öelda julgeoleku pärast maailmas tervikuna nagu täna ma arvan, et ei ole väga nagu tunda. Samas teise külje pealt tõsiasi on ka fakt, et nisu siuke kasutatav laovaru, ütleme, kui panna see päevadesse, on täna ikkagi viimaste aastate üks madalamaid. Nii et nisu saaki seasta on vaja globaalselt väga head, et seda nii-öelda hakata natuke ära klattima, seda puhvlit tekitama. See ongi võib-olla tegelikult hästi nii nagu kogu maailma mastaabis, et aga kui me toome seda võib-olla teemat natukene kitsamaks, et kuidas see põllumees või kuidas see teraviljatootja siis nende tänaste hindadega peaks suutma nagu hakkama saatma, et kui jätkusuutlikud need on, et see Eesti on nii üks teema, et aga see maailm nüüd ongi need suured piirkonnad. Et kas te teate ka seda, et kuidas seal nagu põllumehed kogu sellele nii-öelda hindade siis muutusele reageerivad või siis nii-öelda mitte muutusele, ehk kui need hinnad nii-öelda püsivad seal ikkagi pigem stabiilselt ja nad ei tõuse, aga kõik muud sisendid tegelikult ajas kogu aeg tõusevad. Seal on lihtsalt see, et tegelikult on see põllumajandusmatemaatika täna kehva globaalselt. Et kui sa võtadki näiteks, USA on hästi hea näide, seal on väga palju põllumehi ja seal on samamoodi, see matemaatika on täna kehv ja ta ongi kehv, ta on väga kehv, kõik vaatavad, kuidas kulusid kokku hoida. Võtan seda vähemaks, teen seda vähem, teen fungitsidi vähem, teen herbitsidi, mida iganes, et saaks jumalast kulusid hoida kuidagi tagasi. Et ka väga hea näide on ka see, et põllumajandusmasinate müük USA-s on see siis Casey Group või mis iganes 25–30% langenud. Lihtsalt ei ole kellelgi finantsilt täna seda kallist kola endale koju lihtsalt osta.
et see matemaatika on kehva tegelikult kõigi jaoks ja ma olen saanud aru, et ka Vene põllumehel on see samamoodi enam-vähem lai laast. Okei, seal on tõesti võib-olla odavam gaas, odavam nafta, odavam väetis, aga eksporditurg on ka nende jaoks ju sama selles mõttes, et ja kuna nad on niikuinii hinnaga olnud väga konkurentsivõimelised siin juba tükimat aega, et ka selline põllumehe matemaatika ka Venemaal ei ole hea ja hetkel on terendamas ka Ukrainas, ütleme, üsna kehva põllumas, ütleme, matemaatiline aasta jällegi, sest et mul on niisugust vähe, külvatakse praegu kuiva mulda, et see väljavaade, et nagu teenida raha see aasta on väga, väga keeruline. Üks tegelikult see kehva matemaatika teema on natuke rohkem ikkagi süke Euroopa, Põhja-Ameerika, süksed, kuidas ma ütlen, rohkem arenenud riigid. Täna jah, Lõuna-Ameerika, Venemaa, see kant alati võiks nagu parem olla, aga täna nad seal ikkagi teenivad nende hindadega raha, mis täna siis nii-öelda maailmaturul makstakse. Et mina ütleks jah, et see pigem on rohkem süke nii-öelda Euroopa, Põhja-Ameerika teema, kus lihtsalt need tootmiskulud on läinud päris suureks ja sellega ollaksegi võib-olla siis oma konkurentide vastu natuke mitte nii heas seisus, kui me võrdleme siis nii-öelda Lõuna-Ameerikat ja Ukrainat, Venemaat, et mis kuludega seal saab toota, aga eks lõpuks nagu ikka kõikide asjadega, et kui see hind ei kalkuleeri, küll siis mingi hetk midagi nii-öelda vähem tehakse. Et ja siis läheb hind ülesse ja vastupidi, et see on see vana hea ütlus, et madalate hindade parim ravi on madalad hinnad, et aga kas me täna juba oleme nii madalal, et me üldse ei taha toota? Ma pigem selles nagu kahtlen, ja need maailma laovarud siin-seal, mida siis nii-öelda ka muudetakse küll kogu aeg. Ma ütleks, minule rohkem tundub seda, et seda põllumeeste, kes olevat vilja, võib-olla mitte küll Eestis, aga maailmas tervikuna järjest on järjest rohkem. Et see laovaru sükestest nii-öelda kas siis riiklikult või siis kokkuostjate käes või sükestest, kes siis nagu on raporteerimiskohustusega mõnes mõttes, et ta liigub natuke juba ka siis nii-öelda põllumeeste kätte. Aga nüüd ongi, kui me veel kitsamaks seda ringi toome, et kuidas siis Eesti põllumees nii-öelda just puhtalt teravilja tootmise koha pealt vaadates, et nagu käituma peaks, et vaatasin ka meie enda ettevõtte siin nii-öelda seisu, et me oleksime nii-öelda suudaksime, kui me räägime puhtast nii-öelda tehnikast, masinatest, et oma nii-öelda taset hoida, igapäevast taset, me peaksime investeerima kuskil 1,1 miljonit iga aastas, et me suudaksime seda taset hoida. On rääkimata sellest, et me täna uusi tehnoloogiaid juurutaksime, parendaksime, efektiivsemaks muudaksime. 23 aasta me suutsime investeerida sellest vajadusest umbes poole, ja see pool tuli ka sellest, et kuna meil oli PRIA toetus peal, meil oli üks iseliikuv prits, mida me ei tahtnud nii-öelda loobuda sellest ja me tegime selle hambad ristis ära. See oli 24 aasta. Nüüd 25 aasta vaatasin, et meie umbes teeme sellest vajalikust ainult kuskil kolmandiku. Et ainult hädapärased nii-öelda investeeringud. See tähendab seda, et meil nii-öelda investeerimisvõlg nii-öelda järjest suureneb. Et kuidas täna siis nii-öelda see Eesti põllumees peaks siis käituma kogu selles nii-öelda maailmapildis, et kas siis nii-öelda hoidma seda taset, teha ikkagi nii-öelda rahavooliselt, et kuidas võimalik on, või siis üldse, et mingil hetkel on võib-olla targem on asjad ära lükatada. Eks see sõltub hästi palju ettevõtetest erinevad, kuidas keegi oma kulusid on teinud ja kui palju on ka laenukohustusi, et kõik see pool ju mängib ka väga, väga suurt rolli. Aga selge on see, ega mul ei ole sulle sinna võluvitsa nagu täna öelda, aga see aasta on see surve, et saada väga hea saak ja sealt kuidagi läbi mis iganes võimaluse sealt iga viimnegi euro sealt välja pigistada per tonn on suurem kui kunagi varem. Et ma arvan, et täna selline talinisu ma ei taha küll kellegi kuidagi teha liiga, aga võib-olla miinimumsaak, mida põllupealt võiks tahta, on 7 tonni arvatavasti, et tekiski seda natuke puhvrit, et võib-olla ära maksta ka vanu asju, teha investeeringuid, et kui sealt tuleb ikkagi ma ei tea, jälle altminek 4,5 või 5 tonni pealt, siis on tõsine probleem. Et see on nagu selge ja ega täna me näeme ju ise ka, kuidas meil on need, ütleme, põllumeeste kohustused meie ees on ju suurenenud, siin üle tähtaegsed on suurenenud, et lihtsalt see surve selleks aastaks, et saada väga head saaki on väga suur. Õnneks albus on meil nii-öelda graafikus,
et praegu väga muretsema pea, kui Timo veel viljahinnaga ka nagu hakkab kunagi kaasa aitama rohkem, siis, siis oleks nagu eriti hea. Aga hetkeseis on jah selline, et lihtsalt, et seda, et kuidagi saada nagu tagasi järje peale, meil on vaja sükke ikkagi paari head saagi aastat ja siis justkui võiks nagu olla asi ree peal, et noh, õnneks on see, et kes on segatootmises, noh, ka teie on, et piima pool muidugi aitab õnneks väga ka okeilt hetkel välja, et aga noh, täna on jah tõesti tekkinud on ju see suu- ja sõrataudi oht on ju, et kus tuleb nii jälle investeeringuid, et seda riski hallata, aga noh, samas jällegi ka, kui mingit võluvitsa nagu välja pakkuda, siis üks asi muidugi jälle riskide juhtimine ja riskide maandamine, noh, et ega sama see ette fikseerimine erinevatel ajahetkedel, eelarvestamine, noh, ma eeldan, et teie olete väga tugevad eelarvestajad, et kui ongi need 5 aasta saagid, need oma hinnad ajast aastast nagu välja kalkuleeritud, et ega nende baasil seda mätet nagu tuleb järjest hakata minema. Ma just tahakski öelda seda, et see sama pidev kalkuleerimine, et mida teha, et kõiki neid samu riske omale kogu aeg nagu õigesti teadvustada, et kui ma täna ostan, millega ma riskin, kui ma täna müün, millega ma riskin, kui ma täna ei müü, millega ma siis riskin, et see risk on kogu aeg selles põllumajandustegevuses olemas, et ilma selleta ei saa, et see ongi väga, väga riski business, aga oluline on just see, et endale kogu aeg neid asju teadvustada. Ja mis on huvitav, mida mina nende samade ettefiksamiste poole pealt ikkagi näen, on see, et väga paljud ettevõtted, edukad ettevõtted, kes siis fikseerivadki väga palju ette, teevad siin mitmeid ostuliigutusi, müügiliigutusi koos, aga endiselt, ma ütleks, meil on väga suur osa ja ma ütleks pigem isegi üle poole neid ettevõtted, kellel on juba sisendi pool mis on tänaseks kõik põllu peal, võib-olla midagi ettegi ostetud, see pool on tehtud ja müüma hakatakse siis, kui kaup käes, ehk siis see risk lastakse päris suureks, et ja muidugi, nagu Martin alguses ütles, et aga eks igaühel on oma strateegia, kellelegi väga otseselt nõu ei saagi anda, et kuna seda igaühe enda matemaatikat ei tea ja mõni saabki sükest pikemat ootamist omale rohkem lubada, et kui sul on maad välja ostetud, liisinguid ei ole ja siis on need mängureeglid natuke teised, et aga eks peab ka alati otsa vaatama, et mis need mängureeglid ja millist kaotust üks või teine ettevõte saab endale lubada, et asi halvaks ei läheks. No võib-olla nõus jah, et selles mõttes, et ongi, mis meie veel siis teinud oleme, et üks on need fikseerimised värgid, aga mille poole meie liigume ikkagi nii-öelda põllupõhise või maapõhise nii-öelda hinnastamise poole, et me saame ikkagi aru, et kus põllu pealt meil siis nii-öelda ajajoone peal ikkagi lõpuks me raha teenime ja kus põllu pealt me ei teeni. Et selle järgi me saame siis otsustada, et kas me siis nii-öelda, kui on rendipõld, kas me siis ütleme, et omalt poolt, et mis see rendihind seal olema peaks, et ta meile nii-öelda mõistlik on, või isegi kui me näeme, et see isegi pole mõtet ka rentida, et siis nii-öelda kõige mõistlikum ta ära anda. Kui ta on meil omandispõld, et võib-olla see kõige tulusam on üldse ta tegelikult panna sinna mingi ristik peale, olgu ta seal nii-öelda korra niidame teda aastas ja võib-olla ta on kõige tulusam. Ehk siis nii-öelda aru saada, et mis sul bilansis on, vaadata need nii-öelda kriitilise pilguga üle, et ja sealt võib-olla siis teha nii-öelda mõistlikke ja paremaid, targemaid otsuseid. Jah, ei, see on ülimõistlik. 2 käega tõstan praegu üles, see on super, selles mõttes, et niimoodi peabki seda asja arvates tervikuna vaatama. Lisaks on veel see, et saab ju teha paikväetamise on ju vastav mullakaartidele, et ka sealt kokku hoida, nii et need efektiivistamise ja kokkuhoiu kohti on palju, et väga hea on kuulda, et nende rendimaadega tegelete, et eks need rendihinnad on täna Eestis ju ka ikkagi tänu muidugi põllumeeste omavahelise võitlusele väga kõrgeks läinud, aga väheväärtusliku maa eest ei olegi mõtet väga suurt hinda maksta, nii et see kõik on loogiline, et tas siis, kui keegi teine nõus maksma, siis las ta maksab ja maksab peale, ega siis midagi teha pole. Et see konkurents vaata on, et ja kui sul see on siuke vana hea ütlus, et kui sul konkurent või vaenlane on mingisugust viga tegemas, siis ei tasu teda selle juures segada, et kui ta on valmis mingit väga kõrget rendihinda maksma, et põllu eest, kus sa näed, et ei tule saaki, et siis las see konkurent teeb seda ja eks mida teravam on see konkurents, nagu äris ikka, et mida teravam konkurents, seda madalamaks need marginaalid lähevad, et ja siis ongi see sama, et mida täpsemad otsused, seda jätkusuutlikum see ettevõte on ja kõikide nende samade riskijuhtimiste asjadega, ega ta ju tegelikult toimib kahtepidi, et sa ei saa võib-olla neid jackpotte kätte, ehk siis ala
jätad kõik nii-öelda sügiseks ja sügiseks 10 aastast 1-2 ongi väga kõrge hind ja saadki selle chatboti kätte, aga teistpidi sa ei lähe ka nii-öelda põhja, sest kui sul on seal 8-9 aastat väga kehv hind seal nii-öelda sügisel, ta võtab need mõlemad otsad maha, et ta nagu annab seda kindlustunnet ja jättusuutlikkust. No ja nende rendilepingute pool, juurde tagasi pooleks tulla lihtsalt, laias maailmas on tegelikult väga levinud ka selline praktika, et siis nii-öelda võite ja kaotus jagatakse rentniku ja rendilaandja vahel, et kui põllumehe läheb hästi, siis makstakse natuke rohkem renti, kui põllumehe läheb kehvasti, makstakse natuke vähem renti, nii et ka sellised mõtted on ka kindlasti, võib-olla ka kunagi juurduvad Eestis paremini, et see annab ka nagu sükest kindlust lihtsalt juurde, et aga laias maailmas veel, mis on mul endal veel silma jäi, siis euro-dollari kurss jätkub kõrge, et meil käis vahepeal ära siin 1,15 isegi, mis on nagu väga-väga kõrge, et november 2022 oli viimati nii kõrge tase, et eks see ka täna seda Euroopa Liidu nagu konkurentsist ikkagi väljas meil hoiab. Positiivse poole pealt toorõli eile koppis circa 56-57 peal, mis on, ma ei tea, viimati aastal 2021 algus oli nii madal ja see oli COVID-i järgne aeg, nii et kes mäletab, siis vahepeal käis ka seal miinuses ära, nii et üks sisend vähemalt loodetavasti sinu jaoks Avo läheb ka natuke soodsamaks. Võta noogu maha, vaatan hetkel juba pluss 2% täna, nii et... No, mis sa vaatad kogu aeg, ei ole vaja vaadata, midagi positiivset ka. Aga kui nüüd minnagi siia ettevõtte juurde edasi, et see, ütleme, mis ise oled nagu täpsemalt siis teinud, et sa juba mainisid, et sul fiks on tehtud, aga kui palju sul protsente siis erinevatest kultuuridest üldse täna lukus on või kuidas sa oma strateegiat nagu ka hajutad, et kas sul on kindlad perioodid, kus ma niikuinii pean fiksama või selle ostude müükide vastu neid tehinguid, et kuidas sa seda vaatad täpsemalt? Ega ma seda pagasit nagu liiga palju ei ole, et ma tegelikult jookseb alles 4. aasta selles nii alas, ja sellel alal, ja siis olen ka tegelikult proovinud ka targemate käest küsida siis, et kuidas te teete ja andke siis nõu, on ju, ja et mis tänasel hetkel peaks nagu olema, et aga tegelikult mina nagu selle lühikese aja jooksul olen aru saanud, et pigem on ikkagi nii ette prognoosimatu. Et kui ühel hetkel öeldakse, et see suund on ainult üles ja see suund on ainult alla, aga siis juhtub seal midagi, et 2-3 kuuga võib see täiesti nii teistpidi on tõsi. Et ja sellest johtuvalt siis olengi nii võtnud nagu siukse plaani, et siis proovin ikkagi igal ajahetkel siis mingi kogusega fiksata. Et näiteks 25. aasta saaki siis hakkasime ka fiksama juba siin, kas detsembrikuus olid esimesed fiksid, mis siis tulid. Ja seda oleme teinud siis kuskil siin nagu 3 kuud. Jah, nüüd viimases lõpus, et kui kõik on suuna nagu alla teinud, et siis äkki 6 aega vist või 3 nädalat vist ei ole nüüd nagu ühtegi fiksi teinud. Siuke väike paus olnud, et... Siuke väike paus on olnud, jah. Aga siiski kokku, et meil on kogu saagist on kuskil 1/3 on tegelikult siis on fikseeritud. Et meie 5 aasta keskmises saagist, mis on planeeritud, 1/3 on fikseeritud ja erinevate kultuuride lõikes on siis nagu erinev. Et ainuke kultuur, mida me ei ole nagu praegu siis üldse fikseerinud, on uba. Et kõikide teistele oleme pannud ka siis mingid kogused kirja, et siis vaatangi, et talirapsi puhul 34%, isu puhul 33%, rukis 46%, hernes 23% ja kaer 25%. Et täna on need kogused, mida me oleme nagu fikseerinud. Ja kuidas siis seda, et jah, kui siin talv hakkas läbi saama, tegelikult rapsi hinnad olid nagu head, et jube kiusatus oli ikka kogu aeg vajutada seda, et veel 100 tonni ja veel 100 tonni ja veel 100 tonni. Aga siis vaatasid meie 2023. aasta keskmist saaki, mis oli 1,1 tonni hektarilt, 24. aasta saak oli 2,1 tonni. Jube kõva tõus oli, oli võtsid nõukogu koosolek ja siis ütlesin me, et meil läks jube hästi 24. aastal. 100% peaaegu tõstsime toodangut. Nõukogu liikmed siis vaatasid, tõsiselt, et numbri lihtsalt see oli, et aga ega see tegelikult see 2,1 tonni õnne õuele ei toonud. Et siis... vaatame ka tegelikult sellele põõdule otsa, sellele tainikutele otsa ja sellest johtuvalt ei tahaks liiasa panna. Mina ise seda nüüd kogemust veel ei ole olnud, kus ma olen fikseerinud rohkem, kui meil reaalselt põllu pealt tulnud on. Et ma tean, et mehel on siin küla peal rääkinud, et kuidas on neid aastad olnud, kus on niipidi läinud, et siis pigem nagu tagasihoidlikumalt, aga jah. No jah, aga iseenesest ütleme see 5 aasta keskmise saagikuse sa palju juba paika arvates siis eelmine aasta sügisel on ju selleks perioodiks. Kas oled nüüd seda ka juba korrigeerinud? Ei ole korrigeerinud veel. Aga on kiusatus korrigeerida või? On kiusatus, aga kuna meil tegelikult karisid on veel nii palju ees siin, et tean,
tean seda Sadala lugu, on ju, et eelmine aasta, kus käisime ka põllupäeval seal, vaatasime, tõesti rapsisaagid olid väga ilusad, on ju, et isegi sügasime kukat, mõtlesime, 3-4 tonni ikka nii-öelda tuleb siit, on ju, et aga kui paanileeder sisse löödi ja tulemus ei olnud 1,4. Just. Et praegusel juhul nende kogustega, mis me paika panime, et need on nagu jäänud. Jah, et oleme seal nii-öelda hinnas natukene tegelikult alla tulnud, oleme eelarvest nagu hinnas natukene maas, et tollel hetkel olid hinnad kõrgemad, aga ma loodan, et selle vastu siis tegelikult nii-öelda korrigeerib selle saak siis kõrgem nii-öelda saakmine, sellepärast, et olgem ausad, jah, 5 aasta keskmine, 2 aastat kindlasti, 2 viimast aastat on seda keskmist ikka nagu oluliselt nii-öelda alla tõmmanud. Et selle koha pealt oleme pigem nii-öelda konservatiivsemad. Ma kohe küsin selle sama fikseerimise kohta, ma ikka kõikides saadetes nii-öelda külalisi tahan natuke torkida selle koha pealt, et kui sa selle nii-öelda sisendi poole ära vaatad, seal juba sügisel, talvel, kui sa nii-öelda näiteks kuna sa ostsid lähetis. Hinnastama nii-öelda hakkasid uut saaki, et siis on su seal juba mingisugused tasemed, et raps, nisu, et sealt maalt ma juba panen nii-öelda väga palju rohkem kui nii-öelda pool eeldatavast saagist ja mingisugune alumine valulävi ka, et sellest ma allapoole ei lase, et kui sealt veel alla läheb, siis võib juba väga hapuks minna, et on sul seal ka mingisugused numbrid öelda? Numbrid otseselt ei ole, et aga võib-olla mida me nagu võrdleme, et ongi see, et üks on see nii-öelda keskmine, millega me nagu eelarvestame. Aga teine pool on siis see, et reaalselt, et vaatame, et kui võiks ikkagi nagu tavaline nii-öelda nagu aasta nagu tulla, ja panemegi sinna siis nii-öelda kõik need sisendid nii-öelda sisse, et ja vaatame siis seda keskmisest võrreldes seda nii-öelda netokasumit, mis sektori kohta jääb, ja mis see hakkab siis ikkagi sellest keskmisest nii-öelda nagu ülesse poole minema, et see on siis tegelikult see, et kus me hakkame nii-öelda fikseerima siis ka siis neid nii-öelda börsil. Ma mõtlen ja see, et kui palju sealt keskmisest peaks siis nagu ülesse poole minema, et sa teeksid siuksed lükked, et panna nii-öelda 40-60% nii-öelda eeldatavast saagist lukku, et ja, aga see ongi alati see, et ega me ju ei tea, kuhu suunas see nii-öelda hind liigub, vaid siis ongi pigem, et me panemegi nii-öelda väikeste kogustega, et siis me ikkagi nii-öelda, mis sa ka ennem tõinid, et me saaksime ikkagi selle tulu keskmisele, selles mõttes saaksime nii-öelda pihta. Et me ei hakka siis seda nii-öelda, sest inimene ikkagi on nii-öelda nagu emotsionaalne, et ja siis kui on see ahnuse ja hirmu tasakaal, et tavaliselt kui on tõusev turg, siis on ahnuse skaala kõrge, ja see kui on lange turg, siis on hirmu skaala kõrge. Nii ta on. Ehk siis olen lähtunud ka siis sellest, et mida ka teie olete rääkinud, ja teised nii-öelda podcasterid, et kes siis, et proovime siis igal ajahetkel ikkagi, et midagi nii-öelda fiksata, et saada sellele turu keskmisele pihta. Jah, üks variant ongi see, et seda nii-öelda keskmist nii-öelda jälgida, aga nagu sa ütlesid, et kui sa vaatad oma seda nii-öelda keskmist marginaali, mis te olete teeninud, et järgmine samm sealt edasi võikski just olla nagu see, et kui sealt oleks ikkagi nii-öelda paremas seisus, siis teha natuke rohkem kui sellest kehvemas seisus, kas siis mitte üldse teha või teha vähem, ja see olekski nii-öelda juba järgmine samm nii-öelda edasi, aga eks kõige selle aluseks on ikkagi see, et sul on omal see nii-öelda esialgne nii-öelda mata ära tehtud, et sa tead, kus sa nagu oled. Aga sa mainisid ka, ütleme, sul uba pole lukus, et kas see on selle taga, et söödaua hinda ei pole väljas, et riskida maanduks äkki oleks vaja söödaua baashinda võib-olla Timo välja panna? See võib küll olla nüüd jah, et selles mõttes me ei tea, mis meil sealt nii-öelda tulemas nagu on, et see on hea point, sellega tegeleme ja ma arvan, et lähinädalatel on see olemas. See on suurepärane uudis, et siis saab uba ka panna lukku, et see on tegelikult, kui sa vaatad selle toiduoa baashinda, mis meil tulevik on, see tegelikult pole üldse väga kehva ja kui see söödaoa tase on seal natukenegi lähedal, siis ma arvan, et seda oa müüki ilmselt võib nagu tulla sinna vastu küll. Lähen käin järgmine nädal seminaril ära, küsin, mis te oast maksate ja tulen tagasi, hind on kaasas. Aga siis pane sinna oma koefitsient juurde, 10%, et vana tutvuse poolest rohkem ei küsi. Aga korraks ka seda kaera kohta küsin, et kaera sul on ka siuke 20% oli see lugu, sest et kas kaeraga, ütleme, eelmast said nagu rahule, et tuli sul mahukaal ilusti täis, kvaliteet okei, ja seast ta suurendasid seda pinda või pigem et samaks, et kaera pind suurenes jah, siin võib-olla, mitte palju, kuskil siuke 15-17% suurenes. Et mahukaalu koha pealt oli niimoodi, et ma arvan, et me umbes 50%, 60% läks esimesse kategooriasse ja sealt siis ülejäänud osa läks sinna teise kategooriasse nii-öelda kaera puhul.
et täna, kui me nii-öelda et see kaer võiks olla siis nii-öelda odrale, suviodrale nii-öelda alternatiiv, et see mata meie puhul kindlasti nii-öelda toimis nagu paremini, et saime 4,1 oli meil eelmine aasta keskmine nii-öelda kaera hinga teades, et tegelikult kaer tahab ka tegelikult vähem sisendit, et võrreldes nii-öelda odraga, et ta on ka siuke nii-öelda leplik nii-öelda nagu kehvemate põõdude koha pealt, et siis meie puhul see nii-öelda kaeranakamaita nagu oli, et ja vaatame nüüd nii-öelda jooksvalt, et jah, et siin on nii-öelda omad nii-öelda agad selle kaeraga, et just selle nii-öelda tuulekaera piirkonna pärast, et nii-öelda see on väga hästi põldu valima lihtsalt. Just. Jälgime ja monitoorime nii-öelda nagu seda, et kus, kui see ikkagi läheb meil nii-öelda nagu käest ära selle koha pealt, siis kahjuks me peame selle kaeraga tagasi tõmbama, aga täna nii-öelda ma ei teagi, kuidas selle kokkuostu koha pealt on, et kas seda tuulekaera osakaalu seal nii-öelda hinnatakse, vaadatakse, jälgitakse, et kas see kuidagi ka kvaliteedis nii-öelda kajastub. Eks tuulekaera seal ka kindlasti vaatame, kaera puhul ütleme see põhimuutus, mis meil ka nüüd uuest hooajast tuleb, on see, et on 2 toidukategooriat ja 1 sööt, et me teeme sellega nii-öelda teise toidu, mis on siis nii-öelda madalam kui see 540, aga mis me selle kaera oda kohta just tahtsin öelda, et see ongi võib-olla just siuke koht, kus, kui meil siin olid mingid aastad, kus toidukaer oli väga kõrge, söödaode, ta oli oldki hinda, mingi hind oli, aga see väga ei meeldinud kellegile. Ehk siis tuli seda kaera järjest rohkem, hakati nii-öelda külvama, otra vähem ja mida me tegelikult nagu näinud oleme, et jällegi, et kuidas nii-öelda hind need asju nii-öelda muudab, need muutused on küll hästi nii-öelda võtab pikka aega. Aga täna ju odra hind on tulnud nii-öelda ülesse poole, odra valemid on läinud väga palju paremaks ja kaer on see, mis nii-öelda allapoole tuleb. Ja saabki olema huvitav näha, kuidas nüüd see hooaeg selle kaera osas välja mängib. Ja kaeral muidugi uus suur tuli ja turul on UK kaer ja talikaer. Ja Euroopa veskitele väga meeldib, väga head nii-öelda saagikused, ehk siis kui see kaer sinna vestisse sisse läheb, siis nemad mõõdavad seda, et mitu protsenti nii-öelda seda helvest nad sealt kaerast kätte saavad. Ja UK talikaeral on see väga okei, sommidel on see okei. Peab ütlema kahjuks, nii palju kui me oleme tagasisidet saanud küsinud, siis Eesti kaera need tulemused selle nii-öelda helve väljatuleku osas ei ole nagu kõige paremad. Eks sellepärast, kui meie tahame oma kaera siin nii-öelda turul müüa, me ikkagi väikeste nii-öelda allahindlust võrreldes soomlaste ja rootslastega peame tegema. See on päris huvitav, et aga mis piirkonna talikaer ta on? Kas ta on Kesk-Euroopa talikaer või ta siin põhja pool ka nii-öelda kasvab? Ta on UK-s, teda kasvatatakse, aga ma ütlen ausalt, et see on siuke viimase paari aasta teema, et ma ei ole seda ise väga torkinud. Üks vana kaeramaakler, kes meil siin oli, kes nüüd läks pensionile ära, et tema ise oli küll veel väga optimistlik, et kuidas 5 või 10 aasta pärast on ka Eestis Soomes seda hästi palju, et klimaatiliselt võib-olla natuke vara, aga arvas, et tulevik seal nagu on, aga see talikaer on jah, siuke nagu uus asi ja huvitav asi ja on läinud UK-s päris nagu kiiresti popiks ja veskitele ta meeldib. Ja eks neis, aga kaer siuke niisikultuur on, nii et ega see need hinnamõjurid on kergelt tulema nii väga drastiliselt üles kui ka drastiliselt alla, nii et eks loodan, et see kaeraturg püsib ka siin pikemas vaates, sest tegelikult alternatiivina täna ta on hea ja külvikorda meile nagu sobib ka hästi, nii et siia Eestisse, nii et selles mõttes on ta okei. Ütleme nii, et tuleb loota, et tuleb igal pool hea saak, aga et sommidel oleks suured tonni probleemid, et siis on teil kõik hästi. Mis on ka mõni aasta olnud? Ühe me õnne, teise me õnnetus, ühe õnnetus, teise me õnne. Mida käib? Aga kui korraks tulla tagasi selle müümise strateegia juurde, et sul täna on 3 lukus, kas sul on nagu mingi target ka ennem saagikoristust, et mitu protsenti selleks saaks võiks olla lukus ja kui palju sa siis jätad ka, ütleme, seda pärast koristust või hoiustad, kui palju sa kaupa panna ka lattu ja müüa üldse hiljem? See, et mida ma praegu nagu jälginud olen, pigem see, et kui siin nii-öelda koristushooaja tuleb meil ka siis sisendite nii-öelda tasumine, et vähemalt nagu selles ulatuses oleks meil siis ka, oleks teravilja nagu lukus, et me suudaksime katta ära selle nii-öelda sisendite kulu, et mis siis siin nii-öelda augustis-septembris tuleb nii-öelda nagu ära tasuda. Et see on võib-olla see ainuke, mida ma nagu jälgin, et ülejäänud ikkagi, et siis kuulan siin nii-öelda podcast'e, mis seal turul nagu toimub ja mis siis sellel hetkel nii-öelda nagu tõenäosus on, et kas see liigub allapoole või ülesse poole. Ja vaatan, et kui siis ikkagi nii-öelda
suund on nagu ülespoole, et siis vaikselt nii-öelda panen ka juurde, et nii-öelda kukkuva turu pealt, olen ka nii-öelda üksikud väiksed nii-öelda piksemisi teinud, aga pigem nagu vähe. Aga jah, vastus su küsimusele, et sisendite nii-öelda osa ma vaatan, et see oleks kindlasti nii-öelda kaetud. Ehk siis tuleb ikkagi ka kaupa, mida saad hinna panna lattu ja siis müüa ka hooaja väliselt. Just. Aga kuigi viimasel aastal on see kujunenud ikkagi niimoodi, et meil seal valida ei saa midagi, et kuna nii-öelda rahavoog on nagu vaja, et siis tegelikult, et seal strateegiat teha ei ole saanud, et strateegia ongi see, et lihtsalt, et sellel hetkel ikkagi just, et teistpidi sinna nii-öelda kõrvale panna, et kui me peaksime hakkama mingit välisraha kuskilt kaasama, et nii-öelda, et kui me teame ka, mis selle siis välise raha nii-öelda nagu hind on, et selle siis nii-öelda välja arvutada, et kumb siis meile nii-öelda nagu, kumb siis meile soodsam nagu on, aga siit võib-olla mul ongi küsimus, et Timole võib-olla, et täna teadolevalt, et nii-öelda on võimalik teie käest saada ka mingit teravilja nii-öelda nagu ettemaksu, et juhul, kui teil füüsilist kaupa nagu ära ei ole tulnud, et see on sõltuvalt muidugi ettevõttest, eks teil on oma mingid riskimaatriksid, kellele te teete seda, kellele ei tee, sõltuvalt usaldusväärsusest. Aga minu küsimus on see, et näiteks, et kui vili on meil nagu teie juures laos olemas ja ma soovin siis selle ka põhimõtteliselt nii-öelda teie käest siis mingi teatud osa nagu raha kätte saada, et miks te hinnastate seda sama kallit kui nii-öelda ette müüdud viljas, mida te füüsiliselt nii-öelda laos ei ole. Et kas seal risk nii-öelda nagu madalam ei ole, kui te teate, et füüsiliselt vili on teie juures versus see, et kui ma siin kevadel maikuus tahan teile teha nii-öelda arve, et teil vilja veel ei ole, aga hinnastamine teil on nii-öelda samasugune seal, et vaata, nagu sa ütlesid, et eks seal on need sellised asjad, mida vaadatakse nii-öelda case by case. Ja ütleme, see on täpselt siuke teema, nagu vanas heas Ameerika filmis öeldakse, et see käib üle minu palgataseme. Et see on see pool, millega mina nii-öelda kokku ei puutu, et me kindlasti need erinevad lahendusi pakume põllumeestele, kuidas, mismoodi, ma arvan, nagu sa ütlesid, see on väga süüke nagu põllumehe põhine ja kuidas ja kellele ja mida, ja mina nendega tõesti ütlen, et see ei ole see, millega mina nagu kokku puutun. Ja siit on sõnum võib-olla, et viise siis nii-öelda mõte nagu edasi, et täna turul on tegelikult, kes pakuvad nii-öelda selle koha pealt tunduvad paremaid diile. Et ma arvan, et Baltic võiks selle koha pealt nii-öelda mõelda, et kuna risk on seal tunduvalt madalam, et siis võiks see hinnastamine olla ka ikkagi hoopis teistsugune. Ja olen täitsa nõus, nii et ma arvan, et selle info viime edasi ja äkki saame seal kunagi mingisuguse lahenduse äkki juba selleks sügiseks ka siis välja pakkuda, kui sul tekib vajadus siukse lahenduse järgi. Aga kui sa rääkisid juba ka konkurentidest, siis kui palju sa võrdled üldse erinevate konkurentide siis siuksed, ütleme, hind on lihtne, see on kodule väljas, kõik saad aru, aga sellised kogu pakett, et on need maksetingimused, on kvaliteedi määramised, on sul ajaloos olnud kellegagi mingi kokkupuuted, kus kvaliteedi määrati nagu sulle tunduvalt nagu ebaõiglaselt näiteks võib-olla või et kui palju sa seda kogu paketti vaatad erinevate kokkuotsjate puhul kokku? Ikka tegelikult vaatame seda kui tervikpaketti, et äri tehakse inimeste vahel ja nende inimeste vahel peab olema usaldus. Seda usaldust on vaja ka mingil ajal kontrollida. Miks mulle meeldib, et kui meil tegelikult viime siin nii-öelda erinevate kokkutoostjate juurde, et näiteks samast partiist mingid tooted, siis sealt saab jube hea, et sellepärast, et muidu kui me lihtsalt sellele otsa vaatame, me ei osanud midagi võtta, aga kui meil on nii-öelda mingite nii-öelda erinevate kokkuostjate vahel, siis see nii-öelda kaup nagu liigub, me saame jube hästi võrrelda, kas hakkab mingi muster välja joonistuma, kas niipidi või naapidi, et see on see nii-öelda nagu kontrolli nii-öelda poole. Viimasel aastal me ei ole nagu tähendanud seda, jah, esimesel aastatel meil oli siin nii-öelda üks siuke nii-öelda juhus, et ettevõte, kes tollel hetkel teravilja kokku ostis, tema täna on seda ideed, et tuli sealt ikkagi meie kahjuks nii-öelda kogu aeg need näitajad, Saime ennusega mingi kokkuleppe, aga täna on nagu tuuliavad. Aga muul juhul ikkagi, et kõik need nii-öelda see paljupuse koha pealt just, et nii-öelda need vilja nagu ettemaksud, see on siuke asi tegelikult, et see ei ole nagu must-be asi, aga kui mina nii-öelda rahavooga nii-öelda planeerin, ma tean, et mul peaks olema kuskil mingi back-up, et ehk siis nii-öelda, kui tekib vajadus kuskilt, ma saan kohe sealt nii-öelda kaasata. Loomulikult igal asjal on oma hind, eks me nagu vaatamegi see, et kõigepealt kasutame ära need nii-öelda odavamad versioonid, kui odavamad versioonid on otsas, siis hakkame nii-öelda kallimaid asju. Et aga just see, et see annab kindluse mulle, et mina saan oma koostööpartneritele kindlalt öelda, jah, selleks hetkeks te saate selle raha, ja sealt ongi see, mis pikadele nii-öelda usaldus nii-öelda tekib, Mul ei ole seda absoluutselt nii nagu iga kord nagu vaja, aga see kindlus. Aga need ongi need asjad, et siis võib-olla, need ongi need teravilja ettemaksud, teravilja nii-öelda järelmaksud, just et selline linnastamise koha pealt. Siis mahuboonused,
kindlasti ka, et siis nii-öelda, et erinevate tasemete pealt, et kuna võib-olla nii-öelda väiksemale tootjale see nagu nii palju summa summarum ei ole, et aga kuna meil pigem oleme siin nii-öelda kogused nagu suuremad, et siis see kindlasti meil nii-öelda määrab ka nii-öelda ikkagi niisuguse nii-öelda nagu partneri valiku. Just. Ja nagu tervikpilt nii-öelda kokku kõikidest asjadest, et on siis see, et kellega me nii-öelda nagu suurema jahi teeme ja kellega me väiksema jahi teeme. Eks ta nii on, et tulebki kõik asju nii-öelda võrrelda ja eks seda me oleme alati nagu soovitanud, et kõik asjad nii-öelda samadele alustele arvutada, on need nii-öelda maaboonused, on need, kuidas kvaliteeti määratakse, mis need tingimused on, mis on need samad maksetingimused, on see 5 päeva, on see vähe pikem. Me tuleme kindlasti välja hooaja alguses ka sellega, et kes soovivad nii-öelda hiljem raha saada, ehk siis maksame siis nii-öelda, ma ei tea, 2 kuu pärast, 3 kuu pärast, millel iganes see rahaväärtus on, aga kui on arva meil juba tehtud, et siis maksame siis nii-öelda hoiustamise intressi, ehk samamoodi, aga viljahooajal meiegi nii-öelda võtame seda raha pankadelt sisse, ja maksame siis nagu kohe põllumeestele välja, et me oleme üritanud ikkagi niisugust standardit hoida, et maksame 5 päevaga. Et aga kui me saame seda raha nii-öelda põllumehelt võtta, kes ei taha seda raha, siis me ei pea pankadele maksame seda intressi põllumeestele. Samamoodi tegelikult me tegutseme ju ka lao poole pealt, et maksame seda nii-öelda ladustamistasu põllumeestele, et see muidugi siia alati ainult nagu ladustamistasu, seal on nagu kõik muud asjad ka sees, et kui me maksame siin 6 eurot hoiustamise eest aasta lõpuni, kui hind on seal septembri keskel nii-öelda lukus, siis ütleme, selle 6 eurot meil maksa kuskil ladustamisest nii palju, et seal on nagu see muud asjad ka, et kas me saame võib-olla otsa laeva vedada, võib-olla saame midagi edasi-tagasi, võib-olla ei saa, et eks ta nagu jällegi väike gambling meie jaoks on seal ka sees, aga ega kõik asju nii-öelda ette ei näe, et aga põllumeestelt tead, et kõik teenused, mida põllumees saab meile pakkuda, mida me muidu sisse ostame, me ostame päris palju teenuseid sisse, siis hea meelega me ostame põllumeestelt. Aga saate lõpetuseks küsin sinu käest, Olo, mis on siuke võib-olla, ütleme, kõige suurem õppetund on sinu jaoks, nagu ütleme, kus võib-olla näpud said natuke kõrvetatud ja võib-olla ka on sul käinud siuke võib-olla hea positiivne enamus mingisugusest fiksist, mingist hetkest, et võib-olla 2 sellist äärmust, mis sul enda selle 4 aasta jooksul tuleb meelde, et mis need 2 asja võiks olla? Ma arvan, et mul on nagu 2 hüvest siin nii-öelda, et on just see kõige suurem nii-öelda kõrvetamise koht ja teistpidi nii-öelda, et kui kontekstis asi nii-öelda panna, on see tegelikult kõige suurem nagu võit. Et võib-olla oligi see, et kui ma 22 ja nii-öelda esimest korda tulin, et teadaolevalt ju tegelikult 22 oli tegelikult väga hea aasta ja nii teravilja hinnad panid kosmosena nii-öelda üles, et piimahinnad panid kosmosena üles. Mäletan täpselt seda, et oli meil teravilju koolistuse nii-öelda aeg seal august ja augusti kuskil keskel või nii-öelda lõpupoole. Et raamatupidaja siis ütleb mulle, et kuule, et meil nagu vaatan siin, et meil on need kohustused siin nagu juba nagu täidetud, et põhimõtteliselt, et see raha nagu kõik olemas on ju, et ja ega rohkem ei olegi, et ja siis tegin nagu kiire arvutus, et vaatasin, et aga mis me siis rohkem nagu müüme seda vilja enam, ja oli meeles ka seal nagu kevadel see, et kuskil, kus see nisu käis ära seal 400 peal, ja tollel hetkel oli mingi 320-330 nisupinda. Kõigest. Ja inimene ikkagi vaata, et ega ahnu seal nagu piir ei ole, ja mõtlesin, et las ta siis istub seal nii, et ei hakka selle 320-330 nagu müüma, et summa tookordist, et arvutasin selle mingi 2 miljonit, siis oli see, et mis meil nii-öelda tegelikult tarveks oli vaja nagu teha, ja küll ta seal nii-öelda võib siis nagu olla, aga ongi, et minu võib-olla teadmatus on, ja siis see nii-öelda nagu ahnus sai seal siis nii-öelda kuidagi nagu võitu, aga teistpidi, siis see hind muidugi hakkas nagu ära kukkuma, vaatasin siis nii-öelda selle Excelis, siis korrigeerisid seda, 2 miljoni pealt hakkas kukkuma, lõpuks jõudsin sinna vist kuskile mingi 1,5 peale, mis siis sellega, et tean, mis meil siis nii-öelda nagu varu seal nagu oli, ja siis mõtlesin, et ei, et nüüd on see stop loss ja põhimõtteliselt realiseerisin siis ikkagi ära, aga kõige suurem nii-öelda loss siis oli, võiks öelda, et 500 000 lihtsalt selle pealt, et nii-öelda vaja otsuse pealt, et lõpuks muidugi tegime selle hinna vist seal ära 275 pealt vist, et selle hinna, aga siis see oli nii-öelda kõige suurem see nii-öelda õppekoht, et ikkagi reaalselt, et kui see kasum seal on olemas, et ja see on ikkagi väga märkimisväärne, et see tuleb nii-öelda ikkagi välja võtta, aga teistpidi siis see õppe, kui nii-öelda ka siis võib-olla positiivne oli see, et ma tean, et
seal ühe tuttavaga rääkisin, et kes siis samamoodi ütles, et tal oli vililabas. Ma ütlesin, et ei, ta ei müü ära, kohustused olid täidetud, kõik oli, et ja siis teagi piirsti Saller tuli, et aga mingil hetkel ma nagu rääkisin, et kuidas siis on, et ei tea, jah, vili on ikka laemas, hind on 190, et vili on müümata, et sellist uus aasta nagu peale, et oli vaja siis nagu ära realiseerida, et põhimõtteliselt, et see on nii-öelda siis nagu 2 ühes, et siis selles kontekstis tegelikult ma sain aru, et tegelikult see 270-275, millega me ära tegime, et oli veel tegelikult väga hea tehing. No ratsionaalselt tegutsetud. Ma ütlekski selle kohta, et ega see on mingi 13 aastat selles viljaäris olnud, et need samad kogemused, mis läbi nii-öelda selle siin tegutsemise nagu tulevad, et ega see ongi nagu põhiline viis, kuidas nagu õppida ja neid kogemusi sa kuskilt nagu mujalt nagu ei saa, et kui tulevad kooliraha makstes. Jah, ütleme kooliraha makstes ja nagu me panemegi kõik need nii-öelda rahad, mis me siin oleme nii-öelda pildikud veel ära maksnud, siis nende Eesti saa mitte koolis käia, vaid saab kooli ehitada, aga jah, et nagu sa ütlesid, et see on kogemus jällegi ja täna nii-öelda noored, kes tulevad alles sellesse nii-öelda ärisse, et neil seda ei ole, et neid ainult siin nii-öelda tegutsedes saabki. Aga suure tänud sulle, Alo, meie saates külaliseks tulemast, et leidsid selle aja. Ma arvan, et sai siin väga hea saade kokku, et kuulajatel oli siin mida kuulata, aga lihtsalt väikseks ettehoiatuseks veel, et meil järgmine saade tuleb suure tõenäosuse inglise keeles, et kui me vahepeal midagi muud ei tee, et kui siin kellelgi on vaja natuke keelekursusi võtta, siis jõuab veel teha. See on mai teisest poolest tuleb meil üks külaline väljamaalt. Nii et, aga ärge muretsege iseenest, et teeme ka mingi YouTube'i versiooni, kus on ilusti subtiitrid all või peale lugemine, nii et saavad kõik ilusti selle ära kuulatud, et lihtsalt väikseks juba ettehoiatuseks. Jah, proovime järgmine kord natuke teistmoodi. Jah, aga suured tänud head kuulajad ja tegusad kevadet teile viigil jätku. Tänud kuulamast ja järgmise korral. Põllupäevik.